Zune Sata is in UK, is enjoying his life. Everything is okay. Ziko lino laberedwa. Likusaukira every day. Mubomba limene Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Boma la MCP. Tikachoka menepo ngakhale mu dziko momwe muno tikuberedwa nthawi zonse tilibe forex dziko likukhala bankrupt ndikumalemera athu ndikumalemera chipani dziko ndikukhala bank. No one has been arrested for robbing this country. Mwayiona imeneyo kwiya kwambiri kwa Sir Charles Penlongwe pano pa Nyasa Voice Box kuti ayi tikamazenga milandu zisamakomere mbuzi kugunda galu. Akuti boma la Malawi mwamanga Pro Shepard Bushiri kumpititsa ku South Africa kuti akankhe milandu yosiyanasiyana kumeneko. Chonsecho m'dziko muno muli anthu amene atibera ndalama za nkhaninkhani mabiliyoni in dollars, komatu anthuwo alibe kunjoya chuma chawo mayiko akunja. Mkulu mmodzi amene Charles Penlongwe amutchula menemu ndi achama chita kuti Zuneth Sata. Ndiye limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Charles Penlongwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza tisayiwale kutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndi kulandireni kundomvera kulikonse kumene muli lero lino pa 13th of March 2025, and it happens to be on Thursday, while my time says 40 minutes after 15 hours, which is 20 minutes to 4. Chigawo chimenechi chakumadzulo, ndipo mbwalo limeneli muli ndine Charles Ben Longwe. Ndi kulandireni somotero kuno ku University of Hard Knocks Kachiwiri, as I promised. Kundibweranso pano ndi nkhani zambiri zimene tifuna kuti lero lino pomafika madzulo mwina tichite cover. Chifukwa nkhani zikungobwera mafailo ndeti kulitengapo imodzi in 3 days time. Bumalero tufuna kuti tigabadule nkhani zingapo tsiku lake la lero. Ndekhani pomwepo muli ndine Charles Ben Longwe. Nkhani zake nzomwe zija za arrest zimene zakhala ngati kuti zili pa social media, zikutrenda, zikuyenda. Alright, lero tufuna tikambe za nkhani meti tigabadule za nkhani zimenezo. Alright, tamvetsedwa kuna kuti Dr. Tupere Muluzi amene ali mtsogoleri wa UDF, chipani chija chodziwika bwino cha yellow chimene chinamenya nkhondo mdziko muno kuti mdziko muno mukhale democracy, akumufuna kuna kuti amangenso Dr. Tupere Muluzi as it is on the social media. Alright, ndipo nkhani imene tizukuta lerolo osati somwe amasewera musayang'ana nkhope. Anthu ajo ali mwabiti nyono ambere futi lero lerolo tufuna tigabadule zimenezi. Tamvesedwanso kuna kuti akutafuna kumanga Professor Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri uja wa blue wa chipani chija cha DPP, akutafuna kumangidwa ndi anthu ena achina Secretary General, achina Mukito, ndani afuna kuamanga anthu amenewo for no good reason. Ndikuti ndi dola mwala. Alright, ndikuti tu nditola mwala. Maphang'ombe bwana pano tufuna kugabadulana zeni. Ndepaliso nkhani imene yokhuzana Prophet Shepard Bushiri amene alikale mkastode kumangidwa ndi mkazi wake akuti akubwera ku South Africa. Makosana ine ndi Charles Ben Longwe. Lero ndifuna mundimvesesa. Our government ndizisakaniza ndizizungu chifukwa choti nkhani izi kumapita pa social media, zimapita pa YouTube kuti anthu ena ake nawonso azimva, so ndizimenya kasakaniza kachizungu kankothokako plus chichewa chathuchi ngati sichitumbuka, ngati sichiyawo, ngati sichitonga, tizika mepo kuti aliyense azimva zimene ndifuna kuyankhula. Makosana dziko lino la Malawi laberedwa osati masewera, kuberedwa. Ndikati kuberedwa makosana mavuto amene tili nawo it's because ife taberedwa. Manimva taberedwa ndziko muno, taberedwa. Ndifuna mumvesese amayi ndi abambo, ngati mukugona ndi njala inu kunyumba kwanu, ndziko muno ife taberedwa. Pa zaka 10 takhati kuberedwa dziko li. Dziko nobwe zilili patali kuopsa koma dziko li taberedwa. Ndedi inene chonchi. Ndziko muno muli milandu ikulu yokhuzana Zune Sata amene anabera system sanakabe ntchalichi,
sana kabeka yakuti koma system ya boma yonse kuba ndi anthu aboma kuyambira chipani cha DPP kuzafika chipani chimene chichi cha MCP kuba kupakula chimwene kupakula taona anthu ife muboma limene liracha akwirali akutenga magalimoto kumaka bweza ine yanga indikubweza galimoto taona zinthu nziko muno anthu apangidwa suspend koma osapangidwa prosecute kumangidwa kuna kuti this one was involved mu milandu ya zunesara taona anthu akukhululukidwa mu dziko linolo kukhululukidwa ataba misonkho ya Malawi ndi zunesara kukhululuka mayona imeneyo taona ife anthu akukhululukidwa milandu yoopsa kwambiri ya mabiliyoni US dollars kuberedwa dziko la Malawi kumakamangira zitukuko kunja ndi zunesata ndi government officials ziko ndikumasauka ndikukhala pamene papa poti tilibe olo helicopter kuchani ku MDF tilibe olo ndege ku MDF taberedwa dziko muno muzipata mankhwala mulibe muzipata mungochitika chisa ine I went to the hospital chifukwa cha mwendo wanga olo ndimachita produce ma audios makosana ndili mapain osati masewera ndi mwendo wanga umene ndikumvera kupweteka osati masewera ndi hip joint kupita kuchipatala kujako doctor kumakungo ndiyang'ana mwendo ndikundiuza kuti uli ndi cancer iweyo kungo ndiyang'ana no examination no uli ndi cancer tiye ku palliative care unit kukandi mwesa zimankhwala zimadrip zotere choncho kupeza kuti mwendo wanga kutsiku lomweno kuyambira kuchipatala wesi timwendo kuzaza kutupa chipatala cha boma chimenecho. As I'm speaking right now, I'm losing my hair like no man's business. I don't have hair. Sisi limo ndangolisiya mumwemu koma kungoligunda chonchi likungoyoka chifukwa cha zipatala za Dr. Lazarus Makathi. As I'm talking right now, I'm in serious pains. I'm even afraid to go to the hospital. Chifukwa when you are recognized kuti uyu amapanga izi ndekuti iweyo basi ufa. Ndikulolera kukhala ndi moyo mapenzi koma kuopa kuti ndipite kuchipatala akangondimaliza fa ndimaliza kale boma la Dr. Lazarus Makathi chako no medication kupita kuchipatala private side kukupanga admit no medication iwe kumakagula mankhwala kunja kumamwera mchipatala kukuchajanso kamapita ulipire ndalama zandichitikira ine dziko muno mwayiona imeneyo zandichitikira ine dziko munomo mmene ndikunena pano pamwe very serious pains osati maswa mukamandimva ndikutusa maudi ozenda jamatusa ndili mchipatala mwendo kundipweteka osati masewera dislocation on the hip joint imene yachita disable misempha ina yona kuti magazi sakuyenda bwinobwino mwendo uli chitupire ndikugona movutika kuyenda movutika. I'm not okay. Muzipata zimene mankhwala mulibe. Why? Because our government has been boma la tula beredwa. The system has been robbed. Dziko la tuli. No one amene akubwera kuna kuti let us arrest those people anthu amene ma intruders amene atibera dziko muno achina zune sata akukanika kuti ampange interdict abwere kumala kuno azankhe milandu afuse na Dr. Lazarus Makathi chakwera anzika manda amene ali a chief justice ku judicial afuse. Why zune sata is not interdicted kuti abwere ku dziko lino azaimbidwe milandu ya corruption tafuse na Minister of Justice Amvalo. Why Zune Satan is not given a warrant of arrest? Kuti abwere kuna he must be interdicted. Abwere kunoko azanke mirandu ya heavyweight imene anabera dziko lino misonko ya Malawi yankani ma billions in US dollars. Mwayiona imeneyo akukanika kuchita zimenezo. Zune Sata is in UK, is enjoying his life. Everything is okay. Ziko lino laberedo. Likusaukira every day. Mubomba limene la Dr. Lazarus Makathi chakwera. Bomba la MCP. Tikachoka menepo ngakhale mu dziko momwe muno tikuberedwa. Nthawi zonse tilibe forex. Ziko likukhala bankrupt. Ndikumalemera atu, ndikumalemera chipani, ziko nduka bank. No one has been arrested for robbing this country. Mwayiona imeneyo? Kani yovuta kwambiri. Zoona lero, tizika kamba nkani ya Prophet Shepherd Bushiri, akuti anapanga money laundering ku South Africa.
mu church. Lero boma ndi judiciary amvalo as Minister of Justice and Zikamanda as Chief Justice ndi ena onse kumene koko ku DPP Director of Public Prosecution. Lelolo mukunena kuti mukumanga Bushiri ndi mkazi wake abwerere ku South Africa azikayankha milandu ya money laundering ya charity, azikayankha milandu ya fraud in charity church. Osati kuti wabera dziko la South Africa iyayi, osati kuti wabera dziko la Malawi ayi, koma money laundering ya charity mwachi apita akayankhe milandu amene ali ndi milandu yaikulu is a criminal. Lero mansekera mukuti apite ku South Africa akayankhe milandu. Mwayiona imeneyo pamene dziko lino likulephera kumanga anthu amene abera dziko lino, amene akubera dziko lino on a everyday basis for 10 years, one man stealing from this country. Boma likulephera kuti limange mwenye uja amene ali ku UK Zunesata. Lero mukuti mukumanga Bushiri, lero mukuti mukumanga Atupere Muluzi, lero mukuti mukumanga Professor Arthur Peter Mutharika, lero mukuti mukumanga. Ndifuna ndikuuzeni munu nkhampira nziko muno. Ndikuuzeni tu munu nkhampira. If that is how you strategize your politics, kuti tikamafika huku tizamba kupanga izi, you are lying to yourselves. Okay, let me tell you. Kuna kuti ina Malawi ndinopusa, ndinopepera, let me tell you. Ku South Africa, ine ndakhala 24 years, and I'm still there. I'll go back to South Africa. 24 years, ndindiana ku South Africa. In 24 years, ndaona mirandu ikulu yokuza corruption, heavyweight corruption in that government. Ya ku South Africa ija. I have seen Jacob Zuma being prosecuted in Kenya corruption. I've seen Jacob Zuma, the former president of South Africa, being arrested in Kukakara Sun City prison. Kumangidwa, chifacha corruption. And I've seen people of South Africa defending that corrupt man. Kumuchita defend, ndikuchita demand boma, kuna kuti muntu amene atuluke mndende, situfuna kale mndende. KwaZulu Natal yose jena nunkampira, Gauteng province yose Joburg, Amalawi onse, ndinu nonse kumali kuno, mukuziwa amene maonera pa TV. Akumuteteza Jacob Zuma, ndikuna kuti atuluke mndende, ndipo asamangidwenso, mpaka na South Africa yonse, kunali looting, kuononga zima shopu kutani, antu kupanga ma demonstrations, opanda poyambira umango tula ma shop, zima games, ne ma companies, kuonongeka, ma companies azungu ambira na onongeka, chifukwa chani, the people of South Africa were protecting a man who robbed the system of the government. Kukamangira zinyumba zake kwa kuje. Maiona imeneyo. Kumteteza as we speaking right now. He's a free man. Ku South Africa. Now look, they leave their issues ku South Africa. They leave their people who are stealing from the government. Real stealing, bab. Heavyweight corruption. Mudziko la ulija akubera kuno akuti tukumfuna Bushiri chifukwa he was doing money laundering ndi fraud in charity. It doesn't make sense. Magosana, it does not make sense. Someone somewhere, his head is not working properly. The machinery of this country, there is some heads that some cables have been taken away from them. Maiona meneo. Nufuna ndiyankhule pano, tikamati antu opepera, antu amene saga, ndimangeni, ndili ndziko momuno. Munimange ndili ndziko momuno, ndikuuze ndi chilungamo. Chifukwa kuyenda usiku, siku bado akaku, kuona fisi, siku bado kale, koma kuyenda usiku, muntu akozo ukhala wankulu, waimvi, koma nzeru alibe. Ku South Africa kumeneko, mufufuze nkhani ya Jacob Zuma. Go back in your internet, ku YouTube, browse how people protected Jacob Zuma, that he must not be arrested, apangidwe released, atuluke regardless of corruption, imena anapanga nziko mu. Munali toitoi nziko mu josati ya masewera iyayi. Antu amasenza maboko samalira. Mwaiona imeneyo? Kusenza maboko samalira. Antu amachola mashop. Kunali kovuta kopya because amateteza muntu amene iwabera.
kubera dziko lonse lija ndikulibera misonkho ndikunteteza. Lero mukuti yayi Bushiri amapanga money laundering mchalichi, amapanga fraud mchalichi, apita akayankhe milandu ku South Africa. Kunoko kuno kuli vuto lalikulu. Nde ndifuna ndiyankhule chonchi. Musanamange Professor Arthur Peter Mutharika, musanamange Dr. Atupele Muluzi, musanamtumize Shepherd Bushiri ku South Africa. We are demanding Zune Sata first abwere kuno ku Malawi kuno. In Charles Benlongo, I'm demanding Zune Sata abwere ku Malawi kuno azayankhe milandu ya corruption. Osajali involved pa corruption yobera dziko siyani uyu wanchalichi yu. Munsiye wanchalichi. Achakwera samaba ku assembly ziku. Antu ku assembly zisakwada ndaula anamangidwa. Siyani za nchalichizo. Tabwera ni kuno tienti kambirane nkhani ya dziko limene laberedwa dziko la Malawi. Within 4 years or 4 to 5 years of Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, almost 13 to 14 trillion kwacha imene yasowa dziko li. Achakwera kulephera kuyankhula sona mu parliament chifukwa cha ndalama za nkhani zimene zasowa dziko muno. Ndikumana kuti dziko lino li bankrupt. Anthu ena anatenga ngongole 4.1 trillion dziko sinakhale bankrupt. Koma Dr. Chakwera 13 to 14 trillion imene dziko lino situkudziwa kuti yapita kuti. Lero mukanene kuti tikamwimbe mlandu Bushiri azipita azikayankha mlandu ku South Africa. Mukuti mfuna kumanga Atupele. Nkhani kaya shuga kaya chani kaya kudwangwa. Mufuna kumanga Professor Arthur Peter Mutharika. Mufuna kumanga na Malomba. Amukito. Mufuna kumanga Patricia Kariati. Muftandoza chani. Mutandauza chani. Antu amene uninvolved pankani ya corruption, heavyweight corruption in your government. Amvalo, as a minister of justice in your government, in your ministry, you've got records of those people who have raped this country. You've got records in your office, ku Capitol Hill, of those who have raped this country. You've got list yantu imena Chakwera nankula almost 83 people involved in Zune Sata's corruption. You've got names of the judges who were involved in Zune Sata's corruption. You've got names of government officials who were involved in Zune Sata's corruption. You've got the names of those people, the activists who were involved in Zune Sata. Timangodaba tukuti kodi activists ena wangu kusadira nosa kutsusa ni bwanji. Timadaba dife. Activists amene anali active mdziko muno kumapanga ma demonstrations ovuta kwambiri mdziko muno amangokulondolani olo muzipanga zolakwa ikasakutsusa timadaba tu. We suspect kuti some of the activists amene are involved in Zune Sata's corruption ndi amene amakunkulondolani olo mulakwe amangokuomberani manja in this country. Lero mukati onese kuti forget about Zune Sata's issue, forget about corruption imene achitika muno, forget about 13 to 14 trillion imene tangongola sina zwike zochita, forget about our sona, forget about everything. Now let us concentrate on Bushiri and his wife. Ngani ya kuchalichi kwawo. Mwayiona amene. Oma South Africans, their hypocrisy ndi antu achinyengo, full of hypocrisy. Mdziko mwawo mwabedwa ndrama zankanika, and every time they play game. Mana uti ma foreigners. Ma foreigners. Economy atu ikugwa chifukwa cha ma foreigners. Bushiri yu. Chan. Zintu zambiri. These people, their economy has gone down because Bushiri is not there. Let me just brainwash you. Antu awawa Bushiri atapita kumene kuti mukapeza kuti within a short period of time amaswa kuti zipanga ma business ako zipanga chalichi chako because their economy has gone down. That is why you see them akusesa ma foreigners kukwiya kumene kuti kusesa ma foreigners kusesa Malawi kumatumiza kunoko because Malawi amene ali kumene kusako apindulira ngati Bushiri. You guys, your minds, your brains are not working properly. Ndikugabaduleni nonse muli ndi nzeru zambiri koma zoperiwera. Nzeru zochuluka kumazoperewera. Ndikuti ine zinanga ndi Charles Benlongo ndili mdziko momwe muno. Ngati mukundifuna ndiuzeni kapa social media bwera kuno ndikupezani.
koma sindikuopani. Chifukwa inu you are full of nonsense, you are full of lies, you are full of a lot of things. Mukulephera kuyendesa dziko, mukulephera kumanga anthu amene akutibera mdziko muno. Plus you yourselves, you are stealing in this country. Mukutibera inu nomwe mdziko muno. Kwa mufuna muzitionesa kuti wakubanduyo ndi wakubanduyo. Ndofuna ndikuuzeni within 7 days withdraw the statements yonena kuti mukumanga Professor Arthur Peter Mutharika mdziko muno. Within 7 days, withdraw the statement yona kuti mukumanga Dr. Tupele Muluzi mdziko muno. Within 7 days, release Prophet Shepherd Bushiri. That's nonsense. I'm telling you. That is nonsense. Ifeyo amalawi sitilolera kuti dziko lino mulilamulire ndi iron fist ya mtundu otero simply because you want to pass on the 16th of September 2025. Yofuna ndikuuzeni. Tibweresereni Zune Sata ayambe ameneyo mumuike apo azimbidwa mlandu. From there muyambe kuimba milandu onse amene ali involved mu corruption ya Zune Sata. From there mutiuze drama zimene zatengedwa mdziko muno almost 13 to 14 trillion mwagwirisa ntchito yanyi. From there timangireni Professor Arthur Peter Mutharika, timangireni Dr. Tupele Muluzi, timangireni Prophet Shepherd Bushiri, timangireni ma activists, whoever you want to arrest. You can arrest. When you manage to arrest Zune Sata and his crew, and when you manage to arrest those people who have been Akwaroba, Amwenye, Ndima Burundi, Nziko Muno, my Ethiopians, then now you can arrest whoever you want. If it's Zankulakanto. Koma apo B achimwene, let me challenge you achimwene, ndiku challenge na achimwene. Dziko lino silanu no kandidatonse, tikulimva kuwawa because of you. We made a mistake because we voted for you. We made a mistake fatina kuikani mboma. Lero lino tizimva kuwawa simply because moyo wanu nduoipa. Ifeso tisinta tikala oipa, tibida banseko. Dziko lo selino tibida banseko. Chifukwa mukwendesa dziko li mwanjira yanu yofuna kumaupyeza anthu ndi maunyolo ndi zina zotero. There will be a time, baba achimwene, there will be a time whereby anthu sazaopa polisi. Munaona zachitika kumzuzu? People are not afraid. Anthu atopa ndi chilungamo. Anthu atopa kusungirani ulemu. Anthu atopa because of this nonsense that you are doing. This is nonsense. It's a Malawi government, as I said, not government, government. You are ruling this country with torture. Tauzen out South Africa, ja? Mas Africans, they must not come to Malawi, kuzachita hunter Malawi, kuda zibida zika manga. Pankani yazi ntuzan chali chimao. Mwawuza mangeka Jacob Zuma. Corruption yaweja. Tiwone ngatakwa nise kumanga Jacob Zuma. Kunoko akwanisa kumanga Shepherd Bushiri chifukwa cha inuyo nzeru zanu zoperewera. Nkhani yake mfuna kagoche nisite kaja mukawawanye kamene kaja mugawane po mashare. Mwayiona ameneyo nziko muno mwakamukulimbana ndi anthu achina tomu mpinga njira ndi FDH bank yawo ija kulimbana ndi anthu amene nditi zinthu tawo kulimbana ndi ma Burundi ti mashopu tawo kulimbana nawo mene munatengera boma kumangoyambana ndi anthu mukayambana ndi uyu muyambana ndi uyu mukayambana ndi uyu kuyambana ndi uyu yendesani boma go tayendesani tu boma ali tikuoneni 0 out of 10 ndikuti tayendesani Malawi ndi wang'ono uyo mukukanika wada imwe kutita muyendeseni wada sugar packet ya sugar tayendeseni mene tione mene mayendesera sugar mukanika spaghetti tamuyendeseni spaghetti mukanika zida la nkuku lukanika ni kuendesa ndziko nkuku yeni yukanika ni mafuta ophikira ukanika ni kuendesa ndziko mu kwa mufuna kuendesa anthu maunyolo basi. That's what you know. It's what you know. Tiyatengere ni boma linolo by 23 June 2020. What you know is just to arrest people. If you tukumenyera ufulu moto ya tinando te arrest, we forget. Tiza iwala zonse. Mukuti kumbusa za awoto nchiro. Mukuti kumbusa za chinamuaro. Za chinadundu. Zonse zimachira. Mukuti kumbusa. Mukuponda mabala akale. Amakolo atamina dutsamu. Achimwene. Ife city rollers meneso. City rollers meneso. I'm challenging you. Unakuti city rollers meneso. Ine ndimange. Kwa mamawu angawa amalawa atsadira.
kandi pheni koma mawu angawa amalawi atsadira dziko lino within 7 days as I'm speaking right now. Ngati simuchita withdraw ma statement yanu ndi maganizo anu omamanga anthu mdziko muno ndikumaopseza, ndifuna ndikuuzeni dziko linolo ifensi tigwirizana apa. Ndifuna nene zimenezo mwayiona ameneyo sitigwiriza zomanga Dr. Tupeni Muluzi Professor Arthur Peter Mutharika imene akhale maloto achumba amene anakuuza ni strategy imene kuti tipange strategy anakunamizani chifukwa Malawi salola zimenezo. Amalawi salola kuti gogo wawo akakhale ku custody mumange muzimpasa mabero azikhanga tikachisiru nziko mokhala mwake zimene sizitheka. Dr. Tupeni Muluzi munthu ofatsa alibe mbiri zizonse zoyipa amene amalawi tonse ngati ife achinyamata tikuyembekeza kuti amene ndi amene akhale mtsogoleri wa dziko lino mutachoka pa 16 September chifukwa muyenera kuchoka. Abwana muyenera kuchoka pa 16 September. You must go. Mwinaso before pa 16 September because we are expecting kuti pa 23rd of June 2020 we need an interim government in this country. Boma longo embekezera anthu akumva kuwawa akugona ndi njala akuyendera mawoko mani nziko kumanamiza anifiwa kumanamiza anthu etu kuyendera chimanga. Whatever nonsense, tell them they are doing nonsense. And if they are doing nonsense, it's not for them to contribute to AIP, affordable input program. It's not for them. Kumaenda mutolo mwavumbwe kumaonesa kachimanga kali mbali mwanse tinapa safetas nonsense. Stop these things on TV. Stop this nonsense on TV. People are suffering in this country. And sana tire fertilizer maminda mwa. Where is fertilizer? Tikufuna mutimangire anthu amene anatenga ndrama kukagulira Malawi nyama kubucha ku UK malo mwa fertilizer kuti atine munda mwawo. Tikufuna amene anapita ku pharmacy kukagula fertilizer ku pharmacy malo mokagula fertilizer kukagula mankhwala onena kuti iwo azimwa manyumba mwa numana tikagula fertilizer ku pharmacy. We need those people arrested first. Don't skip. Don't hurry up, Baba. There is issues that we need to sort out in this country. We need to sort out. Dr. Lazarus McAfee Jawel, there are things we need to sort out in this country. In your leadership. We need to sort out. Osa donesa feude, tukamanga uje, mawalanti of arrest mbwe. We're not going to tolerate that nonsense. Ndirekeze mepumnali ndine sa Charles Benong tipangeso zinthu zina madzoba. Mayiona ameneyo. Tikuti within 7 days baba tikukapereka makalata in advance mwa DC mwanumo tukaperekera tu makalata. Within 7 days tukaperekera tu makalata. Menemo tikuuze ndikuna kuti dziko linolo sopano anthu sakufuna zimene mukupangazi. Malomo gawa fertilizer nthawi yabwino ija mugawa maunyolo. Malomo thandiza anthu mochita boost economy mugawa maunyolo. Mufuna kumanga anthu. Zona. Dr. Lazarus McAfee Jawel, you want to arrest that old man there. After mwale pera billionaire old limit, age limit whatsoever. Imendi ya kuka nikani yalipereka no samene munapanga zinachi nakabwira janda MCP anali kuma meetings amenachi ya kuka nikani meja ndentima wapya sopanuti so tipanga njira timange professor uchi ndala meja munganene kuti mufuna mumange mukamuke mkaso mitani ugwira bwino. Are you not sleeping? Why don't you just go ku pharmacy kwa mwana wanu Niki Jagwera kukagula sleeping tablet kumekuti muzigona. You at least you've got a pharmacy mulilongwe. Mulindi pharmacy mulilongwe. Inagudwa ka 2 ka 3 billion mulilongwe pharmacy. If you don't manage to sleep, Baba President, go to your son's pharmacy and buy sleeping tablets kuti muzigona ngati simu kugona. Leave these people alone. Thank you very much. Mnandine Sir Charles Benong +265 98075 2284. Direct line imene. WhatsApp useme. Only for now you want to track me down, you can track me down on that number and I'm not afraid. Thank you very much. God bless.